Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen, akken ad d-nawi kra isallen kan ass-akini ɣer wanda tessaweḍ terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, wa d-nawi diɣenni ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, xaṭer tura akka d asawen, mačči kan ɣef la JSK ara d-nhedder, ad d-nhedder ɣef tilɣuɣa, ad d-nhedder ɣef temsal nniḍen i yeɛnan, i ɣ-yeɛnan dakini di Tizi Uzzu, i tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, kul ma yella un événement important, ad d-ntawi fell-as, bien sûr, ɛla kulli ḥal, ad nettak aḥric ameqqran i waddal, ladɣa leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Acu ɣef wayakini? Axaṭer tura, akka tettwalim, llant bezzaf les tensions ɣef wayen i d-ittilin. Donc, ad d-ntawi surtout ɣef wayen yeɛnan timetti, ad d-nawi ɣef twennaḍt, ad d-nawi ɣef yidles, ad d-nawi aṭas n leqdicat nniḍen i ara d-nawi, u ilaq ara nestehzi deg-sen, xaṭer ula d widak cudden ar les valeurs-nneɣ, les valeurs n tmurt-nneɣ, tamurt n Lezzayer, tamurt n Leqbayel. Donc, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawit kra isallen i d-nḥawec ass-akini ɣef tilɣuɣa akked diɣenni ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nebdut s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i yerzan ass-akini ɣer Tlemsan. Tewweḍ ass-akini tlemmast uzal, neɣ deg uzal i tewweḍ ɣer dinna, anda rzan imyuraren akked Denis Lavagne, rzan ɣer le complexe Ɛaqid Luṭfi akken ad heggin timlilit ara d-yilin gar-asen akked Lwidad n Tlemsan ɣef lewhi n ssaɛtin uzal. Malheureusement, c'est pas télévisé. Ad nxeẓret azekka ma nezmer ad d-naf un live, ad wen-t-id-nawi, en même temps ad nehḍer, ad netbeɛ ɣef temlilit-akini. Bien sûr, timlilit-akini tesɛa azal meqqren, ama la JSK, ama d Lwidad n Tlemsan, axaṭer qqaren-as Lwidad n Tlemsan, i s-qqaren what, what s tegnizit, d acu? Donc, ad nwalit, tamezwarut ad d-iniɣ kan, Lwidad n Tlemsan attan deg umkan wis 18. Alors ad texdem lmeǧhud-is balak bac ad terbeḥ zdat la JSK. Tesɛa ala rebɛa tneqqiḍin, donc turar sebɛa temliliyin, i sebɛa temliliyin, pratiquement, tesɛa kan rebɛa tneqqiḍin, les matchs nuls surtout i d-tewwi. Donc, ma la JSK attan deg umkan wis 10. I tneṣṣaft direct, akken qqaren nican, akken qqaren di tama n Wehran. Donc, voilà, les forces en présence, am tin tuḥwaǧ ad terbeḥ, am la JSK tuḥwaǧ ad terbeḥ, bien sûr, ad tawi tineqqiḍin n temlilit-akini. Surtout la JSK, axaṭer teqwa la pression fell-asen sɣur kra n les supporters, akk diɣenni d kra n yimḍebbren neɣ les actionnaires i d-ittawin awal sya u sya, ad d-nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ. Nettkemmil. Akken i wen-id-nniɣ, ass-akini llant-d kra temliliyin n tilɣuɣa, la Ligue 1, anda llant kra, llant temliliyin akini, ufɣen-d les résultats, mazal azekka ad d-ilint tiyaḍ. Ass-akini, gar trebbuyaɛ i yuraren, l'Olympique Lmedya i irebḥen, ɣelṭeɣ dakini, ɣelṭeɣ dakini, surfet-iyi, ɣelṭeɣ tawriqt akini, amek akka i d-teḍra, Belɛebbas, Belɛebbas, surfet-iyi, surfet-iyi, ɣelṭeɣ, ad uɣaleɣ akka ciṭuḥ, surfet-iyi. Ih, akka, c'est une fiche i ixelṭen gar les fiches nniḍen, ma tebɣam kan ad wen-id-awiɣ les résultats n trebbuyaɛ i yuraren ass-akini, Biskra, donc, i ixesren zdat n Belɛebbas, yiwen yiswi ɣer ulac, i tikkelt tamezwarut waqila Belɛebbas i terbeḥ un match à l'extérieur. Lweqt ideg la JS Ṣawra terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Nnad. Ɛin Mlila texṣer deg unnar-is zdat Lemdeyya tlata yiswiyen ɣer yiwen, ma yella d Cclef, terbeḥ nettat zdat n Burǧ Buɛrariǧ sin yiswiyen ɣer ulac. Azekka ad ilint temliliyin, NC Magra akked Paradou, akked iɣenni Lwidad n Tlemsan akked la JSK, bien sûr, akka t-id-nenna, CR Belwezdad akked le MCO, l'Entente n Sṭif akked le MCA, akked l'USMA Alger, akked Rapide n Relizane. Voilà, d tiki i d timliliyin ara d-yilin azekka, donc, ara d-yilin ilmend tilɣuɣa d ass wis tmanya, donc, n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ad d-iniɣ kan timliliyin i nwiɣ, heggaɣ-d la fiche, truḥ-iyi, ɛerqent-iyi. Surfet-iyi. Donc, tefka-d la AFP déjà, la LFP tefka-d timliliyin ara yilin, normalement, timliliyin télévisées azekka. Tin, bien sûr, la JSK, malheureusement, c'est pas télévisé. Ma les arbitres, ɛla ḥsab, donc, le programme i d-yeffɣen, surfet-iyi dqiqa ad t-id-ssaliɣ. Xelṭent-iyi les fiches ass-akini, donc, les arbitres ara d-yilin azekka, surfet-iyi dqiqa ad d-ali, voilà. Donc, la JSK akked Wydad Tlemsan, l'arbitre c'est Twabti, akked Ɛwina Fawzi, akked Zamit. Ma d le quatrième arbitre, c'est T Bouderbel Youssef. D wikini i d les arbitres i d-txeyyer la commission d'arbitrage, akken teẓram, i yettabaɛen leqdicat-akini. Ma d les matchs télévisés, balak ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad ten-id-ssaliɣ akka dakini. Ad teẓrem kan belli la JSK, donc le match, il n'est pas télévisé. Donc, ma d les matchs nniḍen, yella le match n CRB, normalement. Surfet-iyi, ad nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ. Nettkemmil. revoir. Ma tebɣam kan ad d-nawit awal, ciṭuḥ n wawal ɣef Lwidad n Tlemsan, i d wara telɛeb azekka yid-s la JSK. Ad d-nini kan tennulfa-d deg useggas 1962, semman-as i lweqt-nni Widad AC, donc asmi testaqel tmurt i d-tennulfa. Niqal tetturar deg unnar iwumi qqaren Tlata Watmaten Ẓerga, umbeɛd bnan un complexe sportif iwumi qqaren Ɛaqid Luṭfi, yettawin 20000 yemferrǧen. Ad d-nini kan tettali-d tettṣubbu, tettali-d tettṣubbu-d i championnat. Tuli-d tikkelt tamezwarut deg useggas la saison 61-72. Umbeɛd tuɣal tṣub, tɛawed tuli-d deg useggas n 73-74. Umbeɛd tṣub diɣenni une autre fois. Tuli-d di 84-85, 1984-1985. Tɛawed tṣub, tɛawed tuli-d deg useggas n 90-91. Voilà, tɛawed tṣub diɣenni deg useggas n 2009 i d-tuɣal ɣer la Ligue 1, donc en division 1, deg imir teqqim stabilisée. Ad d-nini kan tewweḍ i tikkelt tamezwarut ar la finale la Coupe d'Algérie deg useggas n 74. Tewwi la Coupe d'Algérie deg useggas n 98 akked 2002, i snat temliliyin, i snat les finales-akini, tewweḍ-itent, terbeḥ-itent zdat Lmuludya Wehran, yiwen yiswi ɣer ulac. Les deux finales, tewwi la coupe deg useggas n 98, 1998, akked 2002, donc 4 snin gar-as, la première coupe i tewwi, terna la deuxième coupe, voilà. Ad d-nini kan 2002, la JSK télimini-tt, dɣa d Tlemsan i la demi-finale i tt-télimini. Ma deg useggas n 83-84, télimini la JSK s yiwen le score meqqren, 5 yiswiyen ɣer ulac. 5 yiswiyen ɣer ulac, d acu kan la JSK umbeɛd terra-d ttar i snat temliliyin anda i tserbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Snat temliliyin, truḥ-iyi l'affiche-nni anda tt-rriɣ, surfet-iyi, niqal heggaɣ-d, umbeɛd xelḍen-iyi lekwaɣeḍ, donc ur ẓriɣ ara anda tt-rriɣ, l'affiche i d-wwiɣ. Lmuhim, terbeḥ-itt la JSK, terra-d ttar la JSK, 6 yiswiyen ɣer 1, snat temliliyin i tserbeḥ akkagi la JSK. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef Tlemsan. Azekka ad turar la JSK. Normalement ad turar la JSK akked Widad Tlemsan dinna di Tlemsan, donc le complexe Ɛaqid Luṭfi, anda balak la JSK ad récupérer kra n les joueurs, ḥaca Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun, ala, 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 nekkni neqqar akka, ḥaca flan, ḥaca flan, c'est-à-dire ala flan, voilà, d-nini, par exemple, ad récupérer akk les joueurs, ḥaca wihin, neɣ ala wihin, neqqar akka, kul yiwen amek yeqqar. Donc, ad récupérer Ḥmed Kerrum, normalement, Massinissa Nezla, Nassim Makidac, ad yili nutni ḥlan di temsalt-akini. Donc, le Covid, malheureusement, ɣlin-d contrôlés positifs i lweqt ideg i turar la JSK contre l'USMA, u teẓram d acu i d-tewwi lexsara-nni i texser la JSK dagini contre l'USMA. Nettkemmil. Ad nuɣal tura ɣer kra n yiɣeblan, surtout di tɣamsa neɣ di la presse, akken teẓram la JSK ussan-akini di la presse teṭṭef aḥric ameqqran i f-id-tettawi la presse, imi d-yella lxilaf gar yimḍebbren, lxilaf gar les supporters d la direction, aṭas iɣeblan i yetteddun. Nekkni ur nebɣi ara ad nampliki iman-nneɣ bac ad d-nawi ɣef temsal-akini bezzaf. Ur nebɣi ara, même le micro ouvert, ur nebɣi ara ad nettiki, parce que llant leḥwayeǧ ur tent-nefhim ara. Akken ur tent-nefhim ara, ur ilaq ara ad d-nettiki deg-sent, bac ad nmil ar tama neɣ ar tama, neɣ ad nhedder ɣef wayen ur neẓri ara amek d acu iḍerrun. Yella-d lxilaf gar les actionnaires, la direction, kra n les actionnaires ɛinani, akken teẓram, Mass Azlaf, Mass Yarican, Mass Crif Mellal, mbaddalen lhedra, wwin-d lhedra ɣef amek tettɛic la JSK, akken diɣenni les réseaux sociaux, akken akked kra n les supporters, des groupes de supporters i kkaten lmeǧhud-nsen ula d nutni deg wayen i ten-yeɛnan. Donc, nekkni ur nebɣi ara akk ad nettiki di temsal-akini. Nekkni, amer d lebɣi, ad nettwali kan tarbaɛt-nneɣ tettaẓ ar zdat. Bien sûr, mazal ad nettmenni akkagi, kul ma yettili lfutbol, ad nkemmel ad nsupporti la JSK. Ur ɣ-id-tewqiɛ ara anwa i d imḍebber neɣ anwa, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is. Ur nebɣi ara ad nampliki ɣef waya, nniɣ-as ur ilaq ara ad nekcem s le micro ouvert, nebɣa ad yeqqim d azedgan, ur ttilint ara les tensions, ur nettekki ara diɣenni di les tensions i d-yettilin. C'est des luttes, twalam, Crif Mellal yewwi-d awal di BRTV, lweqt ideg Yarican akked Azlaf wwin-d awal di Lheddaf TV. Donc, voilà, ur nebɣi ara ad niki deg umjadal-agi, xas newwi-d l'essentiel, newwi-d l'essentiel d acu i d-qqaren, newwi-awen-ten-id dans des vidéos akkagi pour informer uniquement.